Ene asé buli acá gorí. Te aijja óilde 8 tarík, 6 mac, 2024. Toi Mondur mazé beca beci hoite beca beci lorai soler. Militeri loi, Mog bagi loi. Toi Mog bagi hoóde íba beca beci morer hoile beca beci morer. Añí kul no hon morer. Toi lorai beca beci soler. Toi hom ebaror mazé farar ikká nai. Mog bagi zeçé asé eçé soler lorai. Mura bútor táile mura bútor zai soler. Farar táile fara bútor zai soler, endilla ar ki. Farar mazé to aijjó eddur giya goijjé de yián hóbor fa no za. Toi morok Mog, dua goriba, Mog furai zokkoi. Te arekkán hotá óilde mor Ruáingga báiyain ókkol, hóbor báñgi dibálla, hoibálla hono mor báiyain thaim nai. Tarfore yó ekkán hotá onoráre yad gorá didde, yar age yó hoilam, yá yó hoidde ki, ziyán niki Busidongor, Nakkaindongor dhála, Taimmáhalir dhála hoile hoó, zibá dhála hoiba hoó na, Mondure kule faraibólla zibá dhála asé Taimmáhalir untú. Íbar mazé añárar Ruáinggar maiyafuaindóre házar házar ogona Mog zibá niki koum asé íbaye beca beci rep ókkol goijjé de yián sobut fa giyé. Yar age onoráre hoilam. Toi ar dase beca beci manúic femili femili farailla farailla ekkuwa thiya thiya dhála íbar mazé mura íbar bútore mari felaiyé. Iín honódin no faraiba. Zeilla niki añáráre 42or mazé Fattoror Killa, toi endilla zaga bo zagar mazé Moge añáráre jenosaid goijjíl. Toi yá ódode endilla 2024or mazé sobutor sáte añárar Ruáinggar femili ókkol, farailla ókkol, beca beci iín ogona hoile ogona mari felaiyé. Toi iín de asé sobut fattára lac, foñsa, gala, iín beggín deikké de báiyain de hoiyé de hotá, hóbor. Te ar beca beci añárar Ruáinggar maiyafuain házar házar ogona rep gorí mari felaiyé. Iín sobutor sáte. Toi mor Ruáingga báiyain ókkol no faraiba honódin. Mog koum íba. Toi añáráre thaime thaime jenosaid goré, añárar koumor maiyafuaindóre rep goré, mari fele, koumore furai fele de Mog koum íbaye. Honódin no faraiba.